Evit ober ur film chakot e oret kaout ur menus. Ha vefe ur film fentus da lakadandu da c'hoarzi, ur film spont, faltaziek un obererez artistikel. Un teul film, vid lakadandu da prederia varon bet, ur film trist, romantel, ben fromañ an arvestorien. Per c'hoaz ur film aventur, ben uvreal. Ur vez kavet an aouen eo ret skrivañ ar scenario. An divizou. Bremañ e c'hellit sevel ar casting, kavout ar skipal komedianit, met ie ar skipal filma, a letro arrierien. Atav vo dioc'h prientian d'afar teknikel, a lec'hioù trei, ar goulou, ar zon, ar linkadurioù, ar reko, ar gwiska manchou. A livach. Made, prestort adrei. Ret eo deoc'h choaz ar zonerez. Mais n'eo déchu, ur bern rechou eus a daou e dior fram ar film. Istit la en galleg, krouiñ ar generik, sellet hag sellet ar film betek ma vefer laouen. Ha paz ur prest, diskouez nean. Seblantou da rabe a diez, a difil, met mazio deut ben ar babig den ober, e c'hellit ober kemenda.